bula, dou bula. Waraki tiko na turaga na talatala, tini na waci ono me vakayacora mai se na tini na vitu. Vei keda da sa tiko rawa ga qo, da sa na dabe, au sa na kerea me da sa na dabe vata mada ga mai. O eso sa lako tiko mai. Sa na kerei tale ga rau na veiwatini, rau na noda vulagi dokai tiko na bogi nikua. Kerea ni rau gole cake mada mai mo rau mai dabe. Baleta sa tiko tale ga na lumuti ni Kalou ena bogi nikua. Drau gole cake mai na veivakasolesolotaki, na qai mai cake cake qo. Kerei iratou na turaga Kubuna e wai me liutaka mada mai na ilakolako ni bera ni ratou gole tiko mai na marama ni Yacata. Rogoci au? Vinaka. Ni vinaka, ni sa bula vinaka na noda vulagi nikua. Nikua eda na tiko ena dua na soqo ni vakananumi ni yabaki 40 ni nodrau veikau voli mai vakalawa, vakamatanitu, vakalotu na vugoqu, ni dabe tiko o Ma vata kei na turaga ni Kubuna e wai, a Moni Tamaiyakariva. Ka vakavinavinakataka na Kalou, a iulutaga tu ni nodrau lako tiko mai na loma ni yabaki 40, na loma ni yabaki 40, rau a vola toka rau na nodrau ivola ni veisureti, e vaka toka oqo, Efeso wase 4, 2 ki na 3. Be completely humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Ya na ikau rau koto voli mai o rau, ka rau vakatakila tiko yani ena ivola ni veisureti. Ena bogi nikua, sa na liu tiko ena veikidavaki. Sa na liu sara tiko na veikidavaki vei rau na veiwatini. Rau noda vulagi dokai tiko na bogi nikua, e. Sa tiko Muri, tiko Ma. Vulagi dokai tiko vei keimami na bogi nikua. Talei tiko vei keimami na soqo qo, na soqo ni vakananumi ni mai cakava, drau lomavata, drau vakadonuya vata. Drau mai cakava me dua na idusidusi vei keimami na bula tiko na ivakananumi nikua. Yabaki 40. Ka tiko vaqo na Kolosa wase 3 tikina e 14. Ko sa tou wili voleka ga vavalagi, ka tou ga vavalagi na wili tiko. And over all these virtues, put on love, which binds them all together in perfect unity. Au vakavinavinakataka na Kalou vei kemudrau ni drau nakita qo me caka qo e ivakananumi, e isaboro, e idusidusi vei keimami na lako voli mai. Me keimami raica na nomudrau yalo dina. Drau vakavinavinakataka ka keitou veikidavaki tiko kina ena yaca ni Kalou Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu ena kaukauwa e solia vei kemudrau mo drau yacova bula tiko mai kina na bogi nikua. Au vakalesui tiko vua na Kalou na vakavinavinaka kau kidavaki kemudrau tiko kina ni drau bulabula vinaka drau tiko qo. Mo drau mai vakaraitaki tiko vei keimami na vakaraitaki e vakaraitaka vei kemudrau na Kalou Na drau dusi bula tu vei iratou na luvemudou vata kei ira na wekamudou. Mo mai duri mo vosa, e veikidavaki tiko vei kemudrau ena bogi nikua, sa vaya na kena levu. Karua ni veikidavaki ena gole tiko vua na noda ilumuti ni Kalou, e. Kemuni na turaga na italatala na ilumuti ni Kalou, matai ni Timoci 5:17, ka tiko vaqo na iVola Tabu. Let the elders who write well be considered worthy of double honor, especially those who labor in preaching and teaching. Keimami vakavinavinaka na tiko na bogi nikua, se na lewe ni soqosoqo, se na vulagi tiko qo ni keimami kila ni dua na tamai keimami vakayalo. Keimami vakavinavinakataka ni kemuni bula balavu tiko, ni basa tiko na gauna qo me mai caka kina na vakananumi ni dua na, e dua na ka ni dau vunautaka tu na tamata ni Kalou me dusidusi tu vei keimami baleta ni cakacaka qo, na noda mai, neimami mai sema tu se neimami vakawati, na ka ni dusia vei keimami na tamai keimami vakayalo ni veiliutaki tiko vakalotu. Ni cakacaka qo na cakacaka vaKarisito me keimami bulataka, keimami bulataka vakadodonu sara me vakacavari sara me yacova ga na mate. Keimami vakavinavinaka na bogi nikua ni tiko, ni mai maliwai keimami tiko, baleta mo ni mai vakalougatataka tiko kina na soqo qo, ka vakalougatataki keimami, ka idusidusi bula tu vei keimami ni sa tiko dua na tamai keimami vakayalo me na dau vakasalataki keimami tu na veigauna dredre. Keimami vakavinavinaka na bogi nikua ni ni tiko rawa. Rau kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Kalou Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu ena bogi nikua. Na neitou veikidavaki tu neimami masu ni na kalougata balavu tiko nomuni bula ni veiqaravi keimami tiko, keimami vakarurugi me keimami kila na dau rokovi kemuni tale ga na tamata ni Kalou ni kemuni tiko na keimami maliwa. Keimami kalougata ni tiko na tamata ni Kalou ni keimami maliwa, keimami kila ni keimami bula balavu, keimami na vakalougatataki kina. Bogi nikua au duri meu vakidavaki kemuni tiko na bogi nikua baleta na soqo ni na mai tiko kina, mo ni na mai vakalougatataka tiko. Sa vaya na kena levu. Sa na solia sara tiko na gauna qo vua na noda vulagi ni talatala me sa na cakava na cakacaka ni veivakalougatataki ni lotu ni veivakananumi. Sa vinaka vakalevu, sa tiko na veiwatini. Sa tiko tale na veiwekani. Tabana sa kena sa tiko na nomuni veivosoti. Noqu bera tiko mai. Dua tale ga na soqo ni qaravi tiko mai Santa Rosa. Na soqo ni Siganisucu. Dua na cauravou sa na yabaki 16. E oti na noqu itavi au sa qai lako tu mai. Ena soqosoqo tiko yani. Au marau vakalevu ni na mai sota na yakavi nikua. Sa vakavuna tu ga vua na Kalou na vakavinavinaka. Na mai sota marau, keda mai duavata. Ena kena marautaki e dua na soqo lagilagi. Soqo vinaka, kena vakananumi na nodrau bula vakawati na veiwatini era sa tiko na siga nikua. Au sa na kerea me dua na lagata mada e dua na sere. Sere levu e au sa qai marau edaidai. Qai ka tiko ga era na lagasere vua na Kalou, e. Kei na dua ga na tikina lekaleka na veiwilika vei keda. Kune mai na Vosa Vakaibalebale ena kena wase levu e 6, na tikina e 3, na tikina e 4. Ka tau vaqo na kena rogo. Me kakua ni yali vei iko na yalololoma kei na dina. Taubeni rawa e domomu, ka vola tale ga e yalomu. Ena ka oqo ena dau vinakati kina na ka rogo vinaka ena mata ni Kalou kei na mata ni tamata. Ia sa bera na lesoni me da na veiwasei tiko kina na tani nikua. Vakabauta ni da mai tiko vakaveiwekani, eda mai duavata tiko ena dua na soqo totoka. Soqo lagilagi. Au vakabauta ni sega ni levu sara na soqo vaqo eda dau raica. E levu na gauna na vuvale se dau cici vakamacala. Sa ra sa leqa koso na isa, na radini, se na turaga. Sa sega na gauna me marautaki kina na bula vakawati. Ia nikua eda marau vakalevu ni rau mai tiko na veiwatini. Sa rauta vakavinaka e 40 na yabaki na nodrau bula vakawati. Eda sa mai tiko na siga nikua meda marautaka. Vakabauta ni da marautaka. Eda taleitaka meda mai tiko ena mataqali soqo vinaka. E sega wale ga ni marau kina, e vakayaloqaqataki keda. E dusi sala tale ga vei keda ena vuku ni lakolako ni bula vakavuvale eda lakova taucoko tiko. Ena vica ga na vakasama ni ka e vakatokai na marautaki ni bula vakavuvale au na via wasea ena yakavi nikua. Na kena imatai sara ga na veiyalayalati ena yalodina. Na veiyalayalati ena yalodina. Na tiki ni Vola Tabu wilika, e rua ga na vosa e cavuti kina. Na vosa ga oqo na yalololoma kei na dina. Na yalololoma se na yalodina. Ena yakavi nikua vakabauta da mai tiko meda marautaka na nodrau yalodina na veiwatini ena nodrau maroroya vakavinaka ena yalodina na nodrau vosa ni yalayala vata kei rau ka vaka kina vua na Kalou ena nodrau bula. Ena dua na yasana eda kaya, na soqo edaidai sa mai marautaki kina na ka e vakatokai na qaqa ni yalodina. Na qaqa ni yalodina. Qo e dua na itovo sega soti ni dau levu vei keda eda dau veisulutaki keda kina. Ia qo na itovo vakalou. Eda kaya na bula balavu ni vakawati e vakaitavi tiko kina na ka e vakatokai na yalodina. Ni rau sa yalodina ga na veiwatini vata kei rau, ena bula dede na vakawati. Na kena soqo ena mai tiko kina ni siga nikua. Sega ni koya wale ga ya, e rau sa vakaraitaka tale ga na nodrau yalodina vua na Kalou ena nodrau maroroya na nodrau bula vakawati. Sa i koya na ka talei, na itukutuku marau eda mai wasea vata nikua. Da raica kina na qaqa ni yalodina ena ka e vakatokai na loma ni bula vakawati. Ya me ga na kena imatai. Na kena ikarua, nikua eda mai marautaka tiko na ka e vakatokai na qaqa ni loloma. Qaqa ni loloma. Raica na siga nikua na bula balavu ni vakawati. Ena vakatau tale ga na ka e vakatokai na loloma. Ni sa tiko na veilomani ena loma ni bula vakawati. Se sa tiko na loloma ena loma ni bula vakawati. Ka da kila ni kai loma qo rau na veiwekani toka o rau. Na yalodina kei na loloma. Noqu rai se na noqu ivakavakaukaua ka Yalo Tabu. Ena vinakataka me rau na vakamautaki tiko ga vavinaka, vakamautaki vata vavinaka na ka e rua. Na yalodina kei na yalololoma. Na kena imatai e sega soti ni kaukauwa sara. Na kena ikarua e kaukauwa. Sega ni kaukauwa ga e dei, e bula balavu tale ga. Na vosa e kaya o Paula na Korinica, wase 13. Kaya toka o koya, sa ubia na ka kece ga na loloma. Sa vakabauta na ka kece ga na loloma. Sa vakanuinuitaka na ka kece ga na loloma. Sa vosota na ka kece ga na loloma. Caka e kaya toka vaqo, sa sega ni mudu na loloma. Dua ga na vosa, se dua ga na itovo e kaya na iVolatabu e sega ni mudu. Na loloma duadua. Sa ubia na ka kece ga. Ni sa tiko na loloma ena loma ni bula vakawati, ena cici vinaka na bula vakawati, ena bula balavu tale ga. Erau salavata kei na ka e vakatokai na yalodina. Me vaka sa mai rogo nikua. A bibi na noda veilomani vakalevu. Eda sa tiko nikua meda mai marautaka na ka e vakatokai na qaqa ni loloma ena bula vakawati. Me vaka sa da kila toka na kena vosa e rogo nikua, na vosa oqo na anniversary, na noda mai marautaka na sa yacovi e 40 na yabaki na bula vakawati. Eda mai marautaka e rua na ka oqo. Na qaqa ni yalodina kei na qaqa ni loloma. Na kena ikatolu beka ga, na ka e vakatokai na bula savasava. Bula savasava. A tiko na yalodina, a tiko na loloma, sa tiko tale ga na ka e vakatokai na bula savasava. Vakasama savasava e koto i ke. Ni sa savasava na bula vakawati, e rau na vakaitavi na veiwatini ena kena cati na ivalavala ca. Na ivalavala ca e rau na voroka ena bula vakawati. Ni sa gadrevi se sa vinakati na bula savasava, oqo e dua na itekitekivu vinaka. Na toya na vanua e ravuti, se na vanua e vakadrukai kina na ka e vakatokai na ivalavala ca, ka rawa ni vakaitavi ena kena vakarusai se vakavoroki na noda bula vakawati. Ya beka na ikatolu ni ka eda mai marautaka nikua. Nodrau tiko tale ga na veiwatini nikua. Nodrau mai dabe toka me da marautaka na nodrau vakananumi ni vakawati. Eda sa marautaka na ka e vakatokai na qaqa ni bula savasava. Erau maroroya mai na matanisiga me yacova mai na. Ya e na ka levu eda na vakavinavinakataka. Sa i koya beka na ikatolu ni ka bibi ena ka e vakatokai na bula vakawati. Yalodina, yalololoma, kei na kena bulataki na bula savasava. Na toya, ya na sala eda na biliga kina vakatikitiki. Ka e vakatokai na ivalavala ca me kakua ni curuma mai na bula vakawati. Kakua ni vakacala. Nanuma toka e dua na ivakadewa ni kena caka tiko na ivakavaka ca, golevi toka na macawa sa oti. Ena ivakaitavi i Petaluma. Na vosa oqo a vakatokai toka na Neheb, vosa vakaIperiu. E kena ibalebale e vaka mo vakatabui balavu, vakabalavu ena nomu caka na ivakavaka ca. Ia na vinaka ni bula savasava. Eda na caka kina na ka e vakatokai na ivakavaka ca. Eda sega ni caka ga, eda sa vinakata meda diliga tani sara, da lako tani mai kina. Ia ka tiko ga vei keda siga nikua, na bula savasava tale ga ena maroroya na bula vakawati. Savasava tu, taucoko tu, maucokona tu na isema ni bula vakawati ena veigauna kece. Au sa mai tinia na ka nikua, ka e vakatokai na veiliutaki ni Kalou. Oya na kena iotioti. Na loloma, na yalodina, na bula savasava kei na veiliutaki ni Kalou. Eda vakabauta na Kalou me tiko ena vanua kece. Me tiko tale ga ena loma ni bula vakawati. Sega ni tiko ga kina, o koya tale ga me vakatulewa kina. O koya me veiliutaki kina. Ena qai cici vinaka na ka e vakatokai na bula vakawati ena ilakolako da lako tiko kina. Baleta o koya ga rawa ni maroroya, o koya ga rawa ni taqomaka na isema ni noda bula vakawati ena gauna kece. Vakabauta ni koya tale ga ena sa mai tiko meda marautaka, meda vakavinavinakataka na ka e vakatokai na vakatulewa se na veiliutaki ni Kalou na nodra vuvale na veiwatini ena siga nikua. Ena vanua sa mai yacova oqo, 40 na yabaki, sa vakaraitaka na qaqa ni nona veiliutaki na Kalou ena nodra vuvale. Kau vakabauta ni sa koto ga na ka eda na vulica, eda na vakanamata kina na siga nikua. Ena maroroya na bula vakavuvale ena veiyabaki kece. Sa noqu masu me na vakalougatataka na Kalou na nona vosa me rogo tiko vei keda na siga edaidai. Sa noqu masu. Kemuni sa na Tamai keimami, keimami sa vakagone tiko ga vei kemuni na vakavinavinaka levu. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou na gauna vinaka keimami donumaka ena yakavi edaidai. Na kena mai marautaki na Kalou e dua na bula ni vuvale. Nodrau bula na veiwatini erau sa tiko e matamuni. Ni sa mai yacova na Kalou na ika-40 na yabaki, na kena dei saka tu na Kalou na veiwekani, dei saka tu na Kalou na nodrau isema, kei na kena maroroi na Kalou na bula ni vakawati me yacova edaidai. Sa vagolei saka tu ga vei kemuni na vakavinavinaka levu. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veiceguvi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veiliutaki na nomuni vuvale me yacova tiko mai edaidai. Sa neimami masu na Kalou na tiko rawa na siga nikua, na itokani, na veiwekani. Yalovinaka na Kalou ni qai ceguva na vuvale. Ni ceguva tiko ga na Kalou ena icegu mai vei kemuni. Sa kune tiko ga na Kalou na bula, na vakacegu, na tiko vinaka ena loma ni vuvale ena veigauna oqo kei na veigauna takilai sa tu e matai keimami. Vosa vakalougatataka na Kalou na nodrau bula, na nodrau vuvale. Vei ira saka na Kalou na isolisoli, me ra sa kune kalougata e matamuni. Keimami sa marau na Kalou ni rau na tu na Kalou ena siga nikua, me rau sa ivakadinadina ni nomuni cecere, nomuni lagilagi na Kalou, ena kena maroroi na dina ena loma ni bula vakawati. Oqo na Kalou na voqa ni masu keimami sa mai cabora vei kemuni. Ni yalovinaka na Kalou ni qai vosa vakalougatataka tale ga na isolisoli, na ikanakana sa tu e matai keimami. Ni vukea na Kalou me sa ka ni bula ki na yago. Tuberi keimami tiko na Kalou ena vuku ni itavi sa tu me qaravi. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na loloma levu ni Kalou na Tamada, na loloma levu i Jisu, na vakacegu ni Yalomuni, me sa mai tiko vata kei keimami edaidai, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Sa vinaka, sa oti ya na lotu ni vakananumi, da vakavinavinakataka na Kalou ni sa mai caka rawa, sa vakacavari rawa na imatai ni kena iwasewase. Au na veikidavaki tale tiko vei kemuni na sa qai yaco tiko mai muri. Ni sa tiko rawa na bogi nikua, vakavinavinakataka na nomuni yaco mai, sa ka levu ni tou marau tiko na vuvale, na veiwekani vata kei keda taucoko da tiko oqo. Da na kidavaka tale tiko ga na nona, na nodrau itini. Na rau na veiwatini rau dabe tiko oqo. E lai gole sara tiko mai Australia, Faga. Faga, tu cake mada me ratou raici koya lewe ni soqosoqo. Ra lewe ni vuvale. Da kidavaka tiko oqo na nona cauravou kei na itini, lai gole sara tiko mai Australia. Na mai tiko na vakananumi ni yabaki 40 oqo. Au sa na kerea me dua mada na noda vakasausau levu vei rau na veiwatini ena vuku ni 40 na yabaki. Sa vinaka, e dua na drama sa na vakarau caka oqo, e? Oqo kila tiko soqo ni marau, sega ni soqo ni mate se soqo ni, sa oti oqo ko na soqo ni lotu. Oqo na drama sa na vakarau vakaraitaki oqo se a yaco vakacava ko na vakawati ko rau dabe tiko oqo. Me rawa ni, me matata kina eso vei keda eso na kena gaunisala, e? Ena matata tale ga kina vei keda eso na kena gaunisala, o cei e tagane dina. Ia na kena ivakaraitaki koya sa dabe tiko oqo. Vinaka, na caka tiko oqo na ka ni vakaudre ka drala. Faga, au qai kerei iko mo lako mai ke, Petana. Ena caka tiko e dua na drama oqo baleta na vakaudre ka drala. Na vakaudre ka drala oqo ena qai talanoataki tiko kina na ilakolako, na ilakolako koya mai cava toka oqo na 40 na yabaki. Me na vakatakilaitaki tiko kina. Io, ena qai tiko tale ga na nodrau italanoa. Mo rau na qai vakayacora tiko rawa na bogi nikua. Sega na mai kilai na noda. Sega, keitou tale vakaudre ka drala, ni sega ni vakaturi, rogoci au niu vosa i tu. Ni kuku si balavu sara. Na vakamacalataka mada vakalekaleka sara na turaga na vukui keitou. Na vale. Io. Mo raica mada na yabaki e yacana toka mai kina na matanisiga. 1962, donu beka mo. 1962 sa yacana toka mai na matanisiga mai Nairai, na koro Teloa, e? Na koro Waitoga, Nairai, Lomaiviti. E dua na ka e talei tiko kina qo, baleta ni ka e volai tu baleti koya qo, e sema toka ga vei Vugoqu qo. E sema toka i ke ni turaga qo, Amori Rabakewa. E tamadra o Aisea. Io, Vugoqu tale ga, Vugoqu qo e tukana o Aisea. Dua na common ka e yaco tiko vei rau. Tamana se turaga ni Waitoga, Nairai, Lomaiviti, nona mataqali o Yacata. Tokatoka o Yacata. Talei tiko vei au, baleta na gauna e vakauta mada mai kina vei au, nanuma de veiwali o mama. Ia au sa qai kilai muri ni nona mataqali dina ya. Au vinakata tale ga meu vakaraitaka i ke na nona turaga kaukauwa yalodina, nona rawa ni rawata na neitou raluve mai Yacata, matavuvale na Wairalili. Cadra cake toka na matanisiga mai tubu toka mai Nairai na turaga qo, keitou vakavinavinaka ni bau ni rai takoso sara tiko yani na Lomaiviti. Rai takoso sara tiko yani na Somosomo Street, takosova sara tiko yani na Wasa Vatulawa. Me lai toka mai Yacata, na vugovugo e vasu tiko i yadrana. Me takoso toka yani na nona sasaga voli, vaqata toka yani na ua taletale me rawa ni lai kauta mai na vugo i keitou. Ia au vakavinavinaka ni qai 19 me yaco mai na gauna ya, nona qai cadra tiko nona matanisiga ya, sa tiko nona lalawa ena tini ga i Yacata. Ia nikua au na vinakata na noda cauravou lailai qo me na udreva mada na nona ka dralawa na gauna a cadra kina na matanisiga na 1962. Matanisiga qo sa cadra, sa dabe tiko ga qo. Na vu ni kena udre tiko na ka dralawa qo baleta ni sa dabe tiko ga qo. Karua ni ka dralawa keirau na qai vakaudreva na vugovugo e toka qo. 1965. Au vakavinavinakataka na Kalou ni qai basika tiko na raluve mai na were levu mai Yacata, vasu i yadrana. Sa tiko na kena isa e toka mai vei iratou na cauravou ni Kubuna e Wai. Sa vakavinavinakataka mai mataqali o Datu. Io, ia ni qai mai toka na kena isa mai Kubuna e Wai, ia sa kila tiko na turaga ya mada vaya vua. Kila toka o koya, o kila ni gauna vinaka, baleta ni o keda na tubutubu da dau tataqomaki vei na luveda yalewa. Ia au kila e turaga qaqa dina ga na turaga ni Kubuna e Wai. Sa rawata vakavinaka sara na nona itavi, sa rawa ni vakabalea kina na nanuma ni Tukaifaga mai Yacata. Me rawa ni rau sa veikau, sa vakadonui, me sa mai toka na marama qo, me sa mai veiqaravi toka vei iratou na turaga ni Kubuna e Wai. Au na via vakalesui vei kemudou vugoqu, e. Dou dua tu na vosa ni veitataunaki dou caka voli vaqo. Me qai lako voli yani me lai dau lai tubitubi voli ni memudou wai, se me dau lai uturaki buka voli. Ia nikua au na vakacala na veivosaki ya. Au na vakacala baleta dau levu na gauna e caka na vakacaqo ya, o yau na vanua au dabe tu mai kina au dau cata baleta ni sega soti ni vinaka na vosa ya. Ia vosa matau vei ira na qase. Ia nikua na vugo i keitou sa ivukevuke yagadera sara ga vei iratou na turaga ni Kubuna e Wai na vanua Lomaiviti. E? Vakacabe ka bula toka kina. Ra sa vakamakubuni tale ga kina. Ia au vakavinavinaka nomuni veimaroroi toka mai na 40 na yabaki me yacova mai nikua. Nikua me na udre na nona ka drala na vugoqu. Sa na oti qo da sa na qai vakasausau baleta ni na vinakati me morou na mai udreva na nodrau ka drala ni duavata. E udre tiko na ka drala qo, e udre tiko mai na 1965. E udre tiko na turaga ni Kubuna e Wai na 1962. Nikua da sa na vakasausau, da sa na kerei rau na veiwatini mo rau na qai tu cake mai, o rau na qai dui kauta mai na nodrau dui ka drala na veivanua, nodrau duidui. Rau na mai udreva e dua na ka drala e toka qo, na nodrau ka drala ni duavata na gauna rau sa na, ni gauna rau a sa vou oti kina. Ko rau dabe tu kina qo. Ke rawa ni dua na noda vakasausau, sa kerei rau mo rau tu cake mai. Rau na tu cake mai me rau na mai dui udreva na nodrau ka drala, sa na soli vei rau. Where do you stand? Mai me rawa ni drau laurai vei rau. Nomu qo, nomu qo iko, nomu qo iko. Na veiwan. Ka drau na cakava qo. Kemudrau na udreva na nodrau ka drala, na nodrau qo, drau na qai udreva o koya. Sa udre qo na ka drala ni 1983. O rau qo e tolu na luvedrau, rau sa na udreva tale nodratou ka drala na gone. Tolu. Baleta qo a cakacaka vata, ko udre tiko na cakacaka vata, sega ni cakacaka ga e dua. Au sa na kerea me dua na kena vakasausau vei rau na veiwatini. Iko na dreva na nomudou ratou na. E vitu na makubudrau, sa na kerei ga e dua vei iratou na gone baleta ni ratou vakaluveni. E sa na dreva na luvena ulumatua, e luvena ulumatua, e va na luvedrau. Kena iloma e dua, drau gone yalewa, kena itini e rua. So we have, how many there? O kaya me mai udra mai ke baleta qo na vuna, e? Lai udra mai na dua qo. Io, na naba vakalou e vaya, dua kei na dua, keda dau wiliwili tiko me rua, ia ni sa lako mai na matanitu ni Kalou, me drau sa mai vau, ena dua kei na dua sa dua. Au na vakaraitaka tu ga qo, ratou na via, ratou na gone. Au vinakata tale ga meu vakaraitaka tiko vei keda ni kena udre tiko na kadra, dau levu na gauna, na ka, na gauna tiko kina vei au. E dua na ka biuta vei au na Kalou ni da dau vakaudre kadrala, da dau mai uvuca tiko vaqo ka. Au vaqo, vakacava me udre mada ga na kadrala, udre tiko, baleta ni sega ni boko, ni da se bula tiko. Me udre tiko, me qai lai boko ga na gauna ga e dodonu me boko. Dau levu na gauna da dau udre kadrala ga, ke uvu na kadrala, uvu na kadrala. Da sa via bokoca koso ga, sa rauta me da yala koso tiko na so na ka. Sa udre mada ga na kadrala, me yacova ga ni qai yaco. Sa gauna ga ni Kalou me qai yaco kina, sa na qai yaco. Vinaka, dua mada na kena vakasausau. Vakavinavinakataka, au vakabauta ni sa na rawa ni matata na kena inaki na kena vakayaudrevi tiko na kadrala. Sa na tarava sara tiko mai qo na. Tou na matasere tou. Sa na kerei kemudrau me drau sa na, tou matasere ni laga sere ni musuki. Sa na kerei rau na veiwatini, o rau na tucake. Me laga mada dua na sere, rau sa na qai tucake mai na veiwatini, na nodrau sere ni vakananumi. O rau na mai musuka rawa na nodrau keke. Da sa na qai soli tiko na galala noda veitoso. Oi, na musu rawa na nodrau keke qoka. Sa na qai lako tiko mai na itavi nei Pau, e? Na well wishes na gone. E tiko na nodratou vosa tiko na gone mai Viti. Me ratou vakanuinui vinaka tiko mai vei rau na Se me caka rawa? E? Me caka rawa ga qo. Na vosota kina siga ga nikua, na vosota vakalailai rau na veiwatini, sa na oti ga qo, sa na qai vakacegu mai muri, sa na qai dabe mai muri, sa na qai caka na well wishes ratou na gone. Dou sa na qai rawa ni sarava toka mai vinaka ni drau sa na dabe yani i muri, e. Mada mo lako na sere toka vakalailai ni bera ni drau dusi keke. Sa na da na veitosoyaki tiko na noda itametame, sa na kerei o Pau me na oti rawa na nona slides, drau na qai vosa na veiwatini, na gauna sa na caka tiko na ka. Sa na vakaraitaki tiko na slides. Okay, ma. Okay, ma. I'd like to thank the Lord for His guidance and protection on you guys, and I pray and hope that He will continue to guide and protect you guys. I hope you guys enjoy your day today. I would like to thank the both of you for your love, support, and sacrifices, because without them, I wouldn't be where I am today, and I would never have accomplished anything without you guys. Happy 40th anniversary. Hello, my Kai. Happy and happy anniversary for my Kai Moni. Thank you for the love that you guys have provided for all of us. And I would like to share a Bible verse with you guys. And it says, 1 Corinthians chapter 16, verse 14. Let all that you do be done in love. From Fitu Fitu Hehe. Bula, vinaka Ta. Vinaka, a veitalanoa vinaka qo, na vakavinavinaka toka ni bula, e dua. Vinaka vakalevu Ta kei Na, na veisusu vinaka drau vakayacora vei keitou, na luvemu. Keitou vakavinavinaka vakalevu na nomudrau dau raici keitou yadudua, neitou matavuvale yadudua mai na gauna oqo. Sa ratou mai vakila ratou na masu bubudrau, na nomudrau loloma kei na nomudrau veiqaravi ena neitou bula. Dua ga na veika lekaleka ga oqo me vakaraitaka ga yani, drau sa yacova mai na 40th anniversary ni nomudrau bula vakaveiwatini. It's a testimony to us all individual. Vakaraitaka tale ga vei keitou na nomudrau loloma kei na nomudrau commitment to each other and all the sacrifices that you do have gone through. Happy wedding anniversary, 40th anniversary Na, Ma and Tukai. Vinaka vakalevu na veisusu vinaka kei na veituberi kei na neitou bula yadudua na luvemu, vaka tale ga kina vei iratou na makubumu. Na and Ta, you both have sacrificed a lot throughout your life because of us, which cannot be returned in any form. No marriage is perfect, yet you have persevered and shown us all what love is. Your unwavering commitment and for each other have set the bar high for relationship. As you celebrate these four decades of togetherness, is a special milestone. Na and Ta, thank you. Thank you for being the foundation of our family. To end, I want to share a Bible verse, and it says in Romans chapter 12, verse 10, "Be devoted to one another in love, be devoted to one another in love, honor one another above yourself." Vinaka Ma and Tukai, ya ga na ka au via wasea vei kemudrau ena nomudrau 40th anniversary. Au vakabauta ni drau sa na marau vakalevu ni na video keitou sa solia yadudua tiko yani vei iratou na luvemu kei na makubumu, and we wish that we were all there in person to celebrate this special occasion with you, but I know sa tu qori na nomu big baby, o Paga. That's more than enough. So, io, ya ga na ka au via vakaraitaka. We love you, Ma and Tukai. Thank you for everything. Happy wedding anniversary. Love you. Bye. Vinaka. Vinaka Tukai. Vinaka vakalevu na loloma, na isusu. Happy 40th wedding anniversary. We love you. We're sending so much love. from Australia. We love you. Congratulations. That was Matthew 9:26. So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no one separate. And I think I'm hoping even na vosa ni Kalou qo, na noqu bula vakawati. Ia rawa ni qo sa vakabula mai qo, qo na yabaki 40 na bula mai vakawati. Vakadinadinataka tiko kina na vosa ni Kalou na Kalou. Thank you very much. Sa vakavinavinaka tiko ni soqo vinaka sara na noqu soqo na noqu 40 ka mau kei na noqu renewal vows. Sa Kalou, sa neitou masu me vakalougatataki keitou tiko na Kalou, me levu tiko na noqu yabaki vata. Ni keitou marautaka vata tiko na neitou raica na cakacaka ni Kalou na noqu bula vakawati. Sa vakavinavinaka vei Mocebu and Tukai. Moce. Love you. We wish you all the best. Kila, sa levu sara tiko na vosa ni vakanananu vinaka, ni vale, taucoko. Ni via tiko na gone, tiko na matanitu. Ia, e tini tu na Vola Tabu. Got that? Era ni da, keda dau vakatatiki, era ni da sa lai biu mada na meda, era ni sa da livilivi mada na meda ta, e tolo beka na kemudou se sa beka. Koya e dola kece tiko mai na kena vo, qai sega tiko e koya. Me mai, koya, koya mada mai qo, me mai lead mada na medratou, qai caka na nodratou toast qo. Sega tiko ni matau na lead ka, sa levu tiko na ka. Apple cider. There's no liquor. So we just want to make sure. We just want to make sure there's no liquor. For now, for now. E vinaka, da sa na lako totoka na vabilo. Da na qara cake, da tu kea taba talevoni, taba talevoni. Bilo taucoko. Da qara cake vei rau na veiwatini, vei Ma, vata kei Amori. Kalougata tiko. Era da tu cake, da tu cake, vinaka. Ia. Ma vata kei Mori, yabaki 40 me sivia, me 40 tale na yabaki na nomudrau bula balavu vata. Me na qai tinia ga na mate. Three cheers, let's toast for the couple. Three cheers, hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Kaila. Woo! Sota sara, sota na toast. Sota, sota. Mai ya, Vinaka vakalevu sara. lako tiko ratou na matasere, dua ga na itukutuku lako tiko mai Vanikoro. Sa lako tiko ga mai na italakaka ni na oti taucoko ga sa na liu ga mai ratou na teveli tiko i cake. Ratou na gole mai ke, ratou na taumada. Ratou na mai taratara na rawa. Sa na qai tarava tiko mai na vo ni teveli e lako tiko mai qo, sa na lako tiko ratou na vakatavi. Tiko na veiwekani, tiko mai Malailai. Ia sa qai tiko mai o Waqa. Ia, ia, Malailai. Oi, vakacava na kedrau sere, rawa ni lako mada na slide. Na kedrau sere na, o io, cei lako na sere na kedrau na veiwatini? Tiko i ke, na kedrau sere. So what you want? Liu na slides, qai muri na sere. Oh, yeah, okay. Yeah, that one, like, na slides. Yeah. While they waiting for the third se varau tiko, e? Na lako tiko na slides qo, ratou varau tiko na mataqiriqiri. Ni na oti na slides, sa na qai lagati mada na nodrau sere ni na itekitekivu ni nodrau ilakolako na veiwatini qo. E tiko na kedrau sere. Na qai kila na kedrau. Sa sere? Io, lako na sere. Jen, lako na sere. Lako na sere qai lako, ko na lako mai na kana, na kana. Sa na lako tiko na sere, sa na kere ga ko ra. E, okay. Qo? Oi. Iqo na kedrau. Thank you. John, dam tiko. Kemudou sa kana. Lako mai. Suci, lako mai. Lako mai, Joana. Dou tu mai. Lako mai, dou mai kana. Lako mai. Dou tu. Kua ni komando. Lako mai. Ei, Joana. Joana. Lako mai. Joana. Lako mai. Awa, lako mai na kepe. Lako mai, buni masi. Lako mai. Lako mai, buni masi. Raica. Tara mai na veleti, dou kua ni vakavulagi, dou lako mai ke, dou ka. Keitou tamani sa, keitou sa kana, keitou sa tave wawa. Dou kua ni dou madua, dou lako mai, dou dau tu cake, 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 dou kei tu. Sa mo kama ko vei ko mai. Ia dou kana tale, ke dou tale. Ia raica tu na ra tu ko box, dou mai ya. Dou kua ni mai tu ko box, dou mai tataqe kina. Me tavola ra tu kakana i tuba ya. Qo na ka ni Palusani. I want the kuma. Sa oti kila ni pili pili pili. Ei. O vakasama tale ko cei tale. Kure, kure, o keitou ga, keitou veiqaravi tiko. Want money. From you. Yeah, then no, from you, from you. Sa vakakana dina, sa vakakana dina. He want a check. $7 million. Yes, yes, tell him, tell him. Sorry, we broke. We have $0. It's hard, hard to pay rent. It's hard to pay rent. Bills. Bills. Kai, au sa na cavuta qo me ra raica mai na Facebook, e? Alo qani, alo qani, alo qani. Alo qani, alo qani. Sega, Facebook, Facebook, live tu. Smile, smile. What's the live on Facebook? Au sa ka gone ni bulu yalo. Ni bula vinaka kece vei kemuni na sarasara tu mai. Qo ga na valenikuraki sa Press Kitchen. Don't listen to her. Listen to me. Alo qai, alo qai, alo qai. Alo qai, alo qai ni. Alo qai ni. My turn. Nana, yalo, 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 yalo. Kiss of Grace Kitchen, ni bula kece. Ia, na kari ga, na vakasakera, na cava soti e tu sara qori. A? Au sa kaya ni qori tu, sa tu, tavambo. Na mere, ni qo na nomu drau. Io. Ai, mai puli ya siga, e ta mai o tale tiko ni keda. E ta sa so me qo. Qo, mani ta tiko tu ke ko off the road tiko ya na screen i cake ya. E tolu na camera, e va na camera, e tiko na vei konakona ya. Ko na va na camera ya, sa qai. Ia, digarau na sara. Koya e bata kuli na 150. Au na lutu ga vata na balavu na viko. Au oti ga na ko tacaqe tale tiko. Ia, a sa kacivaki tiko ga ke duadua ga lotu, tekere toka palagi na ka ya. Vakaloko. Vakaloko ga na lotu ga na ka ya via. Ka oti ga ke na vinaka tou lagalaga sere wa. Goodbye. Kemudou da tabaki vavinaka sara tu na da veilakavi tiko mai. A qai oti. Sega tale vei na vei. Oi, lele. Dua qu. Se dua qu na qura ni yali bula kina. Ni bogi. Au yaco ga ki tauni. Ivan, ni bogi kaya. Sega ni 30 beka na miniti, sa qiri ni lali me vaka me qiri tu. Ila vaka dou qiri lali, sa qiri ni lali. Press, press, na bell. Ko bella bell, qai dolava na katuba lailai. Mataro masara matana. Cava la ka banga lewa vanua. O cau kila se ni ka ni via tu loki ren kole ni tu loki ni ano. E tu na drive ni ra. Tu tu na ka ni. Le. Sa dredre ko, o wewe dra sa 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 sa. Ko le ko vita ko sa ko. Ko ni kan turaga mai. Kaloji Centenary. Na nodrau lotu ni vakananumi nona mate o Suli. Live tiko o ratou na Centenary. It's okay. Wele, ko rau, ko rau. Utu. Urusu. Urusu. She's going on 24 hours of marriage. Now she's going to a Isaac. Ia sa gole, se malo vakalevu. Vinaka. Ia, malo. Sa lako. Ando na kamera. Ko ga na oti Jone. Tavale Mereani. Oti Jiki. Matala. Sa bau. Ia. Sa kau. Sa kau toka pu. Kila. Sake o na itutu vakaka. Dua tale ka vacaibe. Au via taro se rawa ni na lako i Nabua se sega. Nabua o i na. A? E taro tiko na page ni lotu. Rogoca na page ni lotu, wili tu mada na message lako mai. Io, via taro rawa ni na lako i Nabua se sega. Veilia. Welcome tale kina Dame. Meca ga, e? Tata meca ga vili niu, e? Ui, le noqu lewa le ga na friend. Huh? Where's your friend? Who's my friend? I don't have a friend. Where's Sai gone? And who's that small girl? That's your friend. Her name is Chanel. Chanel? Chanel. Okay. They're very fake. They're fake family. Sticking out. Okay, so it's your turn for the prize, but hey, everybody, check it out. There is this special golden prize up top. It's a tic-tac-toe. I'm excited for this one. All right, here we go, Xander. All right, for the boys, let's see what he gets. Okay, looks like a quarter there. That does count. Let's put it in and put the next one. Okay, there we go. Nice. All right, so you're Kola. A lako Joana. Oi. Wait.